Wabihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid din wad dunya wal akhirah. Faslun, ay hadza faslun, bermula ini yaitu satu fasal, fima pada sesuatu, yajlibur rizqa yang bisa menarik akan rezeki, wa ma yamna'ur rizqa dan sesuatu yamna'u yang bisa mencegah ar-rizqa akan rezeki. Jadi ini fasal menjelaskan tentang perkara-perkara yang bisa menarik datangnya rezeki, yang bisa melancarkan rezeki, dan pasal ini pun membahas tentang sesuatu yang bisa mencegah akan datangnya rezeki, atau bisa juga sesuatu ini bisa menghilangkan keberkahan rezeki. Ada duit tapi kada berkah, satu mat habis kada berasa. Dikirimi kuitan banyak tapi kada mayu taros. Nah, ada mayu taros. Tsumma la budda, kemudian tidak boleh tidak, li talibil ilmi, bagi penuntut ilmu, minal quti, daripada qut, makanan. Niatakan bila makan itu kayyataqawwa, disyarah, bila makan tu niatakan ngaran kita ni sebagai penuntut ilmu, niatakan kayyataqawwa, supaya dia kuat, supaya dia dapat kekuatan, bihi dengan qut, dengan makanan itu, fi talabil ilmi, pada menuntut ilmu. Jadi makan itu berpahala. Karena niat makannya itu sekira dapat kekuatan untuk menuntut ilmu. Ikam seorang merasakan galak bila lapar kada masuk lagi belajar. Bila jam lapar tuh amun ini kan belum jam lapar lagi kita. Namun misalnya ini jam ini sudah lapar, belajaran ya kada masuk. Nah, jadi artinya kita ini perlu makan. Cuma nang lebih perlu lagi, sekira makan itu jadi ibadat, mahadirakan niat itu ketika makan. Amun samakan makan aja, kada ada selisihnya kita lawan binatang. Bila anak makan, anak makan. Nah, apa bedanya kita lawan sapi? Bila anak makan, sapi itu ada rumput, makan. Nah, jadi kita manusia ini perlu juga makan, cuma nang penting menghadirkan niat ketika makan itu, sakira jadi ibadat, sakira berpahala makan kita itu. Nah, penuntut ilmu makannya itu niatakan kayyataqawwa, supaya dapat kekuatan dia, bihi, dengan makan itu, fi talabil ilmi, pada menuntut ilmu. Wa ma'rifati ma yazidu fihi, dan kada boleh kada bagi penuntut ilmu itu ma'rifati ma, mengenal sesuatu, yazidu, yang bisa menambah, fihi, padanya. Padanya apa? Jadi disarah, ai fi ma'rifati syai'in,
pada mengenal sesuatu yuzadu yang bisa ditambah sesuatu itu bisa babil qut dengan sebab makan. Kenapa? Artinya ya rezeki. Dan kita perlu makan. Makan itu perlu apa ya? Mencari makan itu perlu apa? Perlu duit. Kayak ikam tuh. Sebulan bayar sekian. Tapi itu sebenarnya ada mayo, sudah daripada hidup dulu nih tak. Bila kamu kada percaya coba ikam. Ini hari libur nah. Sebulan 300 kuitan memberi. Segan makan ikam 3 kali sehari jawitan. Kira-kira 10.000 sehari. 10.000 sehari. Mayulah segan buka puasa lawan sahurnya. Ya. Menangis dipanggil kam. Nukar alili aja kada mayu bahaya. Artinya mengenal sesuatu yang bisa menambah sebab makan, sebab mendatangkan makanan tadi ya rezeki maksudnya. Itu maksudnya tuh. Wa ma yazidu dan sesuatu yang bisa menambah fil umri pada umur, wasihati dan kesehatan, liyatafarraga supaya berfokus dia, liyatafarraga supaya berfokus dia. Tafarraga itu artinya berfokus, li talabil ilmi untuk menuntut ilmu. Saya kira umurnya tuh panjang. Jadi umur nang anum nih fokus menuntut ilmu aja. Jangan memikirkan kawin dahulu. Karena umur panjang aja. Bila ikam tahu aja. Aku menggawi perkara yang bisa menambah umur. Nah, sawat aja kada betah mati bujang. Nah, itu maksudnya bisa benar musannif ini menggayai juga. Amun ikam menggawi perkara yang bisa menambah umur, wasihati dan bisa menambah kesehatan. Artinya umur anum nang kayak ini kan fokus menuntut ilmu aja. Jangan mikirkan aku hendak kawin, jangan mikirkan aku nih cegaran hendak berusaha, amalannya ada, sekira menambah rezeki itu ada. Sugih aja tuh ikam. Asal digawi, napa ujar musannif? Mas sebenarnya menuntut ilmu tuh kadang-kadang sakitnya hidup. Bila orang tuh bujur-bujur menuntut ilmu, ma'amalakan, ada sakitnya sebenarnya. Nang mau sakit tuh mungkin karena itu nang semalam nang hadis Nabi semalam. Inya waktu menuntut ilmu tuh kadang menjaga diri, kadang memelihara diri, kadang melanggar peraturan. Akhirnya begitu tamat pesantren, ilmunya tuh dicabut Tuhan berkahnya. Akibatnya apa? Kehidupannya sakit. Mun bujur-bujur menuntut ilmu aja, ada aja jalannya kan. Di manakah Tuhan mengandak? Ya Allah. Nang kade bisa timbul dibisakan Tuhan. Tamat pesantren. Padahal ini mengaji kitab warane. Ada mengaji napa-napa. Begitu tamat pesantren, narantunya baik bang waktu pesantren tuh. Wah ini kehidupannya nyaman. Babini pegawai negeri. Begaji ini sudah PNS nih. Inya pang bisa bebingkilan. Jadi bertemu dia akunya muridku, so aku lajari. Soalnya ujarnya bahari itu nukar sepeda motor buruk, dibungkarnya, buni
belajar seorang, bahasa ini otodidak ngarannya. Nukar sepeda motor borok, dibongkar seorang, wah ini bisa membingkil, payu minggilannya, berumah, wah ini. Anak Tuhan ma'andaki di situ toh, menuntut ilmu kawanya tetap. Luar biasa, tamat pesantren, kada ada pernah mengaji ilmu perbingkilan. Kada usah berjauh-jauh. Contohnya juga kayak Guru Asad, bulah rumah seorang. Mana ilmunya? Tapi nangaran Tuhan ma'andaki juga bisa rumah sebuah untuk ulah Guru Asad warata ikam. Hendak tahu. Mana ada di pesantren belajar ilmu pertukangan? Kada ada. Tapi nangaran Allah Ta'ala ma'andaki. Nah, ini luar biasa alumni tamatan pesantren ini kan, di mana Tuhan ma'andaki kita bukaan aja. Nya ada nang diandaki Tuhan ini itu ada. Memang pesantrennya ada dana anu bang. Secara zahirnya kada dana kayak sekolahan umum jurusan pertukangan, kadada jurusan perbingkilan, kadada. Tapi bila Tuhan ma'andaki jurusan perlistrikan, kadada. Tapi ada tamatan pesan ahli listrik, Guru Abdurrahman tuh ahli listrik. Ada ilmunya, dia masa-masa nih kawa. Kadada belajar di jurusan-jurusan. Nah, jadi di sini kelihatan Allah Ta'ala tuh maha adil, dan penuntut ilmu tuh dasar dijamin Tuhan rezekinya. Beginang kada bisa kada. Kebahari jadi aku nih. Aku tamat SD langsung masuk pesantren. Kada mikirakan, maka bahari itu kada ada ijazah sanawiyah, kada ada ijazah aliyah kayak wayah ini mun buah nikam ada wayah ini. Jadi buah nikamnya 6 tahun di sini. 3 tahun kena ada, kalau sudah dapat ijazah sanawiyah kan sama sekolah di luar. Nah, nih aliyah pulang nah, 6 tahun ini aliyah pulang nah. Jadi 6 tahun sini sama sekolah di luar juga sanawiyah aliyah. Tapi kita kadang mengejar ilmu dunianya, kita agamanya aja. Jadi bertamat di sini kena tamat aliyah, ikam hendak jadi hansip kah kawah aja, jadi pembakal kah, jadi DPR kah, jadi bupati kah, mau memilih orang anak jadi presiden kah. Nah, ada ijazahnya secara zahir, secara dunianya buhan ikam ini ada disiapakan sudah. Mun aku bahari ada ijazah. Sampai ujian bahari ini tuh ikam ujiannya muntung orang tua. Napa anak sekolahan ke pesantren? Banyak tuh nang kuitan orang bahari santrene ijazahnya kada terpakai. Kada ada ijazahnya, kada kau jadi napa-napa. Itu ujian bahari tuh orang-orang masuk pesantren tuh. Kuitan tuh nanti anui. Napa gunanya masuk pesantren ijazahnya kada ada. Kada kau jadi napa-napa. Berat ikam ujiannya bukan hanya dari kita, tapi dari kuitan kita pun dipandiri orang ini. Menuh ini napa? Ada aku lagi orang memandir. Napa soal pesantren nggak ada ijazahnya? Napa nggak ada ijazah? Di pesantren ini ijazah paket B, paket C, apalagi ijazah pesantren, ijazah kitab, ijazah amalan-amalan, 5 ijazahnya. Banyak pesantren ini plusnya kan. Mun orang tahu, mun orang ada tahu ada kawae. Ijazah sekira payu ada juga. Dia tamat pesantren ini jangan khawatir kada payu. Ada betah tuh.
Kalau ijazah sanawiyah, ijazah aliyah, ijazah pesantren, ijazah kitab-kitab, ijazah wiritan-wiritan, nyamannya ijazah keilmuan. Berarti kita di sini setiap ada habib, ada syekh nang datang, kuinta kan harus ijazah beritaan. Jadi ittisal ilmu itu bujur-bujur tersambung lawan baginda Nabi. Insyaallah kada cagaran sia-sia tuh hidup. Cuma bisa-bisa buah nikam aja lagi. Mun kami di sini sudah menyiapkan. Bahkan dari kepolisian, aku ini ada tawaran bagi alumni pesantren, nah hendak jadi polisi, insyaallah diprioritaskan. Dari Polda langsung nih aku tawaran ada. Siapa hendak jadi polisi siapa? Nah, siapa hendak? Jamal kah? Tapi bila sudah jadi polisi jangan main timbak lah. Kan ada tawaran jadi polisi. Guru jagoan polisi itu di Polda tuh. Guru artinya bila ada santri sampian nang mau jadi polisi, ditawari orang. Jadi sama aja. Malahan kalau santri ini bisa prioritas orang. Kau jadi imam kah di musalla di kantor polisi situ. Cuma jangan sampai karena bila saya jadi polisi ada perguruan tilang ya nah ada direjia ya. Anak jadi polisi, anak jadi tentara. Ada jalurnya. Tentara atau ini dari kepala staf angkatan bersenjata Kasat, kepala staf angkatan darat itu ada prioritas bagi santri yang hendak jadi tentara, ada prioritas. Artinya pesantren sekarang kau aja bersaing dan lulusan-lulusan umum. Bahasa ini pesantren di era milenial. Nah, mun bahari kemujiannya bujur tak. Napa masuk pesantren? Ada di ijazahnya. Kalau kau jadi napa-napa. Ada pikiran orang itu pesantren mengaji wara. Ada kayak bukan orang kuliahan nih latihan pidato ada, latihan ada ijazahnya diakui. Ada di pesantren nih latihan ceramah kadada bahan itu pesantren kita pesantren salafi aja bang. Ada pesantren mudirin tuh ada latihan muhadarah, latihan pidato. Tapi tenang aja. Nah, aku bari kitabnya tamat bang belajar lan perguruan aja. Tenang aja penuntut ilmu tuh. Ini ada amalannya sekira luas rezeki, kan? Ada amalannya sekira panjang umur. Jadi merasa sudah nang itunya nyaman liyatafarraga supaya berfokus dia li talabil ilmi untuk menuntut ilmu aja. Jangan memikirkan yang lain. Itu maksudnya paham lagi kan? Matinya nih bab ini sidin apa aja kaitannya di kitab maka masalah ilmu. Kenapa artinya dijelaskan juga sekira luas rezeki, sekira panjang umur. Nah itu maksudnya ini bab terakhir, ini pasal terakhir kita nih. Wa fi kulli dzalika dan pada tiap-tiap yang demikian itu nang menambah rezeki, menambah umur, sannafu mengarang mereka ulama kutuban akan kitab-kitab nang menjelaskan itu.
Ada kitab namanya Kaifa Takunu Ghaniyya, bagaimana ikam segera sugih, ada kitabnya. Memang ada kitab-kitab itu. Karena anak bacakan kitab itu segera sugih pesantrennya, tamatannya. Usah mikir ini hidup pilih ujar ulama juga, hidup ini pilihan. Memang takdir Tuhan, pilihan kita tuh kada lepas daripada takdir Tuhan. Ngatakan tuh, napa nang kita pilih itu memang takdir Tuhan. Tapi secara ikhtiari kita ini memang kita ini diarahkan untuk memilih napa nang sudah ditakdirkan Tuhan itu. Nah sekarang ikam memilih. Ini sekali lagi memang takdir Tuhan sudah, alhamdulillah. Pilihan ikam dari sekian banyak kekawanan ikam begitu tamat SD, tamat sekolah, pilihan ikam jatuh untuk melanjutkan ke pesantren. Nah, ini pilihan ikam kalau tak, alhamdulillah. Dan ini memang takdir Tuhan. Dan ini pilihan yang terbaik. Pilihan yang terbaik ikam memilih untuk menjadi penuntut ilmu agama. Pilihan yang terbaik ini. Ikam patut bersyukur. Nah tinggal sekarang sudah memilih sebagai penuntut ilmu agama, ikam aja lagi bersyukur kadanya atas pilihan ikam nang memang itu ditakdirkan Tuhan. Syukuri, bujur-bujur ya menuntut ilmu, bujur-bujur. Sudah banyak bukti-bukti orang yang sungguh-sungguh menuntut ilmu tuh hidupnya nyaman. Tampulu ikam ini anom umur dijamin oleh kuitan hidup. Itu Allah Ta'ala kenyataan dari jaminan Allah. Bujur-bujur ya menuntut ilmu, insyaallah ikam nyaman hidup. Jangan mikirakan bila masa-masa anom kayak ini jangan mikirakan karena aku berusaha nang apa, jangan mikirakan itu. Allah Ta'ala ada haja. Wa fi kulli dzalika, dan pada tiap-tiap yang demikian itu sannafu mengarang mereka ulama kutuban akan kitab-kitab. Ya dian insyaallah karena yang kita baca karena kitab Kaifa Takunu Ghaniyya itu. Bagaimana ikam sugih kena. Fa'auratu, maka mendatangkan aku ba'daha akan sebahagiannya huna di kitab ini ala sabilil ikhtisar, atas jalan meringkas. Jadi kitab pembahasan itu dikutip sidin di kitab Ta'limul Muta'allim nih, tapi ringkasannya aja bang di sidin. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yaruddul qadara illa ad-du'a'u. La yaruddul qadara, tidak bisa menolak akan takdir, illa ad-du'a'u, kecuali doa. Takdir nang mana? Takdir nang mu'allaq. Takdir itu ada dua, kita harus tahu nih. Takdir itu ada dua. Yang pertama takdir mubram, itu nang di ilmu Tuhan. Ada kawa berubah-ubah. Takdir mubram tuh, takdir yang pasti lulus. Yang kedua takdir mu'allaq, takdir yang masih bergantung. Itu
Nah, termasuk takdir muallaq itu takdir nang tertulis di Lauhil Mahfuz dan takdir nang tertulis di alam rahim. Itu muallaq jenita. Bisa jadi rubah Tuhan muallaq. Masih bergantung lawan ikhtiar hamba. Bila si hamba ni kadada berusaha untuk merubah nito, jadi nito takdir to. Si hamba ni contohnya kayak ini, kita tertulis di Lauhil Mahfuz. Artinya si Ano inya kutakdirakan hari ini dapat rezeki sekian. Dapat rezeki sekian. Bila inya berusaha. Nah, itu ada muallaq nih tuh. Muallaq. Dan kutakdirakan inya berusaha aja Tuhan. Maka dapatlah rezekinya hari ini. Nah, jadi masih bergantung nang itu takdir di Lauhil Mahfuz. Usaha itu ada dua, ada usaha zahir, ke pasar, buka toko. Ada usaha batin. Nah, usaha batin itu ya dengan doa, dengan amalan, dengan wiritan, itu usaha batin. Si Ano kutakdirakan inya hari ini karena musibah. Bila inya kada berdoa, itu takdir sudah itu. Tapi di takdir mubram na ampun Tuhan, ya Tuhan, kutakdirakan inya berdoa. Maka kada terjadi musibah tadi. Nah, lalu terjadilah perubahan nang tertulis di Lauhil Mahfuz. Hari ini karena musibah, misalnya hari ini takdirnya taranjah motor satom, karena inya berdoa diganti Tuhan dengan taranjah picak aja misalnya. Taranjah motor begana ya kalau. Nah, jadi kayak contoh ahli neraka. Ya kalau nang di Lauhil Mahfuz tertulis inya ahli neraka. Ahli neraka orang nih di Lauhil Mahfuz. Tapi di takdir mubram ini di Lauhil Mahfuz itu misalnya si Anu ahli neraka. Bila inya kada berusaha untuk merubah itu toh. Tulisan becugut ahli neraka. Di takdir mubram Tuhan, nang rahasia Tuhan, kutakdirakan di Tuhan nya berusaha sekira jangan ahli neraka. Nah, pada kenyataannya orang ini memang asal maksiat. Tapi menjelang akhir hayatnya, inya banyak bersalawat lawan baginda Nabi. Maka dengan keberkahan salawat kepada baginda Nabi, napa? Akibatnya, berkahnya napa? Tulisan nang di Lauhil Mahfuz, nang asalnya ahli neraka nito dirubah. Tarubah tulisannya menjadi ahli surga. Dan itu rahasia Tuhan. Doa nisfu Sa'ban dah. Mbah baca Yasin. Allahumma in kunta katabtana fi ummil kitab asqiya. Ya Allah, bila pian menulis kami di Lauhil Mahfuz, ummil kitab tu Lauhil Mahfuz ngarannya. Jika pian nih Tuhannya telah menulis kami di Lauhil Mahfuz asqiya, orang-orang celaka, orang-orang neraka. Bila memang ngaran kami tertulis termasuk golongan ahli neraka, famhullahumma, hapus ya Allah itu.
Nah, jadi itu isyarat dari Nabi bahwa takdir-takdir nang di lauhil mahfuz atau nang di rahim, nang mana takdir-takdir itu diketahui oleh makhluk, diketahui oleh para malaikat, dilihat oleh orang-orang kasyaf, orang-orang wali-wali nang kasyaf tuh melihat lauhil mahfuz tuh. Kayak orang-orang wali itu. Kayak Habib Zain, paguruan guru di Gamba tuh. Nah, jadi artinya waktu guru tuh Abbasidin Garing telepon Habib ke Habib Abah Ulun nih. Jadi dia Habib Zain, aku melihat di lauhil mahfuz dahulu jangan. Orang melihat lauhil mahfuz. Nah, jadi tapi lauhil mahfuz takdirnya itu bisa dirubah. Kalau kita banyak bersalawat, banyak berdoa, nang kadakwa dirubah, dan itu hanya ampun Allah Ta'ala aja takdir nang mubram itu tadi. Itu ampun Allah Ta'ala aja, itu Allah aja nang tahu. Nah, ini la yaruddul qadara illa du'a'u, tidak bisa menolak takdir nang sudah tertulis di lauhil mahfuz. Nah, illa doa, kecuali doa. Wala yazidu fil umri, tidak bisa menambah pada umur illal birru, kecuali kebaikan. Jadi kalau kita artinya berbuat baik, insya Allah umur kita dipanjangkan Tuhan. Fa innar rajula, maka bahwasanya seseorang, la yuhramu, sungguh ditegah itu orang, ar-rizqa, akan rezeki, bidzambi, dengan sebab dosa, yusibuhu, yang mengenai si orang tadi akan dosa. Tapi catat, bila orang itu disayangi Tuhan, bila kita tuh disayangi Tuhan, tagawi dosa, pina macet harajeki. Nah, sekira kita sadar, aku pang tagawi dosa, lalu pina macet harajeki. Nah, itu tanda orang tuh disayangi Tuhan. Toh. Amun orang tuh kada disayangi Tuhan, makin menggawi dosa, makin bertambah rezeki. Makin menggawi dosa, makin berpayu berusaha. Nah, itu. Sabata bihadzal hadisi, telah tetap bihadzal hadisi, dengan ini hadis, annartika badzambi, bahwasanya manggawi dosa, sababu hirmanir rizki, sebab tertegah rezeki. Nah, ini masuk sudah, kita akan bahas masalah nang sebab sugi, sebab fakir. Tapi catatan tadi, bila kita disayangi Tuhan. Namun kada disayangi Tuhan kan, jangankan dosa nang maksiat nih, dosa kafir aja kan. Lah itu orang-orang kafir dah. Sing sugihan gala nang miliuner nang orang-orang terkaya seduniaan nih. Orang Islam kok orang kafir kah? Khususan lebih-lebih al-kizbu, dusta. Kizbu itu rufi'a ala annahu mubtada'un, dirapakkan jadinya jadi mubtada'nya. Al-kizbu dosa, dusta, kizib itu dusta, al-kizbu dusta.
Yurithul faqra, mengakibatkan dusta itu al-faqra, akan kefakiran. Bila orang tuh banyak berdusta, ada mau sugih, itu bila orang tuh disayangi Tuhan. Nanti banyak nang berdusta, apalagi sampai bersumpah dustanya. Demi Allah nah jan ini artinya hujung ada berhujung. Oh, beda tahu orang kayak itu. Ini kita berjual barang. Berapa jurang? Berapa jurang kita 100.000 ujar orang kawakah 70.000. Padahal modalnya 50.000 aja. Bersumpah demi Allah ada berupah aku. Tipis ujungannya. Banyak orang-orang yang berdagang yang kayak itu bersumpah, berdusta lagi. Demi Allah ada berhujung. Nah, ada modalnya 50 aja, tawaran 70 berhujung 20, bebadak ada berhujung. Kayak apa hendak nang berkah usaha nang kayak itu. Apalagi nang berdusta, nang kadeda aib, kadeda celak. Ini barang ini baik. Jadi orang nang berjual itu bila hendak berkah, aib-aibnya dipadahi. Ini aibnya ini, Waqad warada fihi haditsun khasun, sungguh mendatang. Waqad warada fihi, sungguh mendatang pada dusta ini nih penyebab kepakiran. Haditsun khasun, oleh hadis yang khusus. Ada hadisnya. Bahkan di Quran, panaja'al la'natullah 'alal kadzibin. Laknat Allah tu atas orang yang pendusta. Ngaran dilaknat Tuhan kayak apa? Hidup hendak nyaman, dilaknat. Ayo. Wa kasratun naumi, bermula banyak goreng. Turisul faqra, mengakibatkan fakir. Bukan hanya fakir harta, wa faqral ilmi, fakir ilmu ayudan pula. Bisa guring deh kan. Pilihan terserah ikam aja. Tarah muhajin itu terserah muai ya lah. Karena bulan ikam aja sudah dipadahi banyak guring to cagaran fakir. Bukan hanya fakir harta, fakir ilmu. Wa qala al-qailu, berkata oleh orang yang berkata, sururun nasi fi lubsil libasi wa jam'ul ilmi fi tarkin nu'asi. Sururun nasi, gembiranya manusia, fi lubsil libasi, pada memakai pakaian. Apalagi pakaian hanyar, apalagi bebinian senangnya pakaian, perhiasan. Wa jam'ul ilmi, dan terhimpunnya ilmu, fi tarkin nu'asi, pada meninggalkan guring. Nu'as itu artinya mengantuk tuh membawa pada guring. Ya artinya nu'as itu guring. Wa jam'ul ilmi, dan bermula terhimpunnya ilmu, fi tarkin nu'asi, pada meninggalkan guring. Kayak besokan nih, nyamannya guring ngelak. Tapi kada baik guring. Sudah malam tadi guring lawas sudah. Orang berwirid guring juga. Orang menuntut belajaran guring juga. Main bal payahnya. Belum jam 5 sudah siap sudah main bal. Kakawanan masih belajaran di masjid. Lupa iyanya main bal. Mengantuk pak iyanya juga bila belajar.
Waqala berkata penyair, alaysa minal khusrani anna layaliya tamurru bila naf'in wa tuhsabu minal umri. Alaysa bukankah minal khusrani termasuk kerugian, anna layaliya bahwasanya malam-malam tamurru berlalu bila naf'in dengan tiada manfaat. Itu rugi benar, rugi kada aja penyair. Wa tuhsabu dan dihitung itu malam nang berlalu guring waran itu minal umri daripada umur kita jua. Hitung aja. Kita nih guring 8 jam aja sehari nah. Umur kita 60, amun 60 juga. Umur kita 60. Guring kita 8 jam sehari, kada 20 tahun lah nang hilang tak. Hitung aja. Sehari kan 24 jam. Dari 24 jam itu 8 jam aja kita guring nah. Berumur kita 60 tahun, kada 20 tahun lah nang hilang sia-sia. Jangan nang 20 tahun itu kita baca salawat, baca dalail, baca berapa ribu istana, berapa juta istana nang kita dapat, berapa juta bidadari nang kita dapat. Nah disinilah kita lalu bila guring tuh berniat, saya kira berpahala. Penuntut ilmu ini nyaman aja niatnya, aku nih guring, sekira awakku sijar, nyaman. Esok hari aku menuntut ilmu, belajaran, nah itu nyamannya niatnya. Bila aku kada guring, aku raum awak kena. Bila kada guring, raum. Jadi guring malam ini niatakan, nyaman aku esok hari belajar, awak nyaman, awak sigar, berpahala igam. Guring itu bernilai ibadat, guring itu sama ke menuntut ilmu, karena guring itu penunjang untuk menuntut ilmu. Cuma kita ini, nah disinilah iblis lawan syaitan tuh masuk, maulah kita lalai, lalainya nih nah banyak penyakit kita nih, lalai itu banyak penyakit kita. Kebanyakan penyakit kita orang awam nih lalai. Di mana lalainya? Lalai dari menghadirkan niat itu tuh juga. Bila hendak makan, makan aja. Hendak guring, guring aja. Itu aja. Jadi ketika makan, kada ada berniat apa-apa, lalainya di situ kita. Akhirnya makan kita jadi sesuatu nang karena ini rutinitas kita aja. Jam saya ini makanan, jam saya ini guringan. Sekedar rutinitas pekerjaan kita aja. Allah. Wa qala akharu berkata yang lain, qumil laila, bangunlah olehmu al-laila, di malam hari. Ya hadza, wahai ini orang penuntut ilmu. La'allaka, mudah-mudahan kamu tursyadu, dapat petunjuk. Tursyad, la'allaka tursyadu, mudah-mudahan engkau tursyadu, diberi petunjuk. Ya paling tidak kayak santri ini kada kabopang, kayak bubuhan orang-orang wali, kayak kita aja paling tidak sesuai dengan aturan pesantren barang. Bangun sebelum orang bang, lalu baca wiritan-wiritan yang disuruh di pesantren, apaan? Itu kan untung benar sudah. Ila kam tanamul laila, sampai ila kam,
Sampai kapan? Sampai kapan? Ilakam. Sampai kapan? Tanamul laila. Engkau tidur di malam hari. Wal umru yamfudu. Bermula umur yamfudu akan habis. Akan habis. Akan berlalu. Yamfud. Nah pada yamfud itu habis artinya berlalu. Nah itu sebab daripada nang mendatangkan kepakiran. Banyak guring. Kemudian wan naumu uryana. Guring betilanjang. Wal baul uryana bakamih betilanjang. Itu kan insyaallah. Banyak lagi. Al-Fatihah.